Muaj ib hmo lub ntuj mas tsaus huab nti, nas tshauv mas los kom si, yog ib lub sij hawm uas tawv tawv kawg nkaus li. Lub sij hawm nyob rau hmo ntawd Pov Suab Tooj nws tus kheej caij rawv nws tus txiv phawv twm dub khiav nplawm ntws tawm plaws hauv lub zos Roob Tsua Liab Dub mus rau pem tim ib lub me nyuam roob nqeeb lawm. Ces thaum lub sij hawm Pov Suab Tooj nws tus kheej mus txog ntua rau puag tim lub roob nqeeb ntawd, ces twb thaj tsam li 11 moos yuav ntxeev mus rau 12 moos ntawd lawm ntag, twb yuav dua rau ib tag hmo ntawd lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd Pov Suab Tooj txawm hnov rhij rhuaj rhij rhuaj npaum nkaus li muaj ib tug tib neeg tsuj nplooj qhuav los mus lawm xwb. Ces lub suab nrov rhij rhuaj rhij rhuaj ntawd ces yog nrov nram qab ke ntag na. Ces lub sij hawm ntawd Pov Suab Tooj thiaj li nqus zog Pov Suab Tooj tus txiv phawv twm txoj hlua ntswg. Ces Pov Suab Tooj tus txiv phawv twm ntawd mas yeej mloog mloog lus thiab na, ces yeej seej seej tas zog. Ces Pov Suab Tooj thiaj li tib ntiag txoj hlua ntswg twm ces tus txiv phawv twm ntawd thiaj li nres nkaus lawm ntag. Ces lub sij hawm ntawd qhov nrov rhij rhuaj rhij rhuaj ntawd nrov nrov ib nyuag pliag txaus, ces txawm los tshwm plaws rau nram qhov do zog nrad. Pov Suab Tooj mam li ntsia zoj no ua li cas yog ob tug txiv tsov dub nciab. Ces lub sij hawm ntawd ob tug txiv tsov ntawd thiaj li tib plhaws quaj nyooj lawm tag nrho peb npuaj tes rau hauv av tag nrho. Ob tug txiv tsov dub ntawd thiaj li yees ntshis los mus yog kiag ob tug kwv tij Hmoob hnav rawv ob cev khaub ncaws Hmoob dub zoo nraug ntxiag, ob tug txiv neej Hmoob loj siab ntshua ntag.